nona veikacivi na Kalou ena noda bula tabu yani na tamata. Eda na vulica tiko kina e dua na iulutaga levu, na iulutaga e matata tu vei keda ena iVolatabu, ka lutu mai ena gusu ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena nona veidutaitaka na siga ni nona lako mai, me tautauvata ena ka yaco ena gauna nei Noa. Rawa ni keimami mai dabe ena ruku ni yavamuni, me keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami sureta na nomuni kaukauwa kei na nomuni Yalo Tabu mo ni na vukei keimami ena neimami na vakatulewataka na neimami bula ena itukutuku mana keimami na rogoca. Vukei keimami tale ga, Turaga, ena bogi nikua me keimami talairawarawa vei kemuni. Oqo saka na neimami masu vei kemuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na bogi eda vakavinavinaka ni da raica tiko e dua na itukutuku bibi ni ka me baleta na noda sucu vou. Na vakasama ni noda lesu vua na Kalou, veidutaitakitaki vata tiko vata kei na veika sa mai yaco ena loma ni waqa oqo. Na nodratou sa kidavaka na veivakavoui ni Turaga, ka ivakatakarakara saka tiko ni papitaiso na waluvu eratou sotava na veitamani oqo ena loma ni waqa. Ena kena vakanananu vakaivolatabu, me vaka vakaraitaka tiko o Pita, ni tautauvata kei na nona papitaisotaki e dua. E ivakadinadina ni vinaka tu na nona vakatulewa e loma vua na Kalou, kei na nona marautaki koya tale ga na Turaga ena vuku ni digidigi e a cakava. Ia na rabailevu ni ka e vosa kina na iVolatabu, ra veiwekani, na papitaiso e dua na digidigi dredre ka digidigi vakalou, e rawa ni veivakauqeti kina na Yalo Tabu ni Kalou vua e dua na tamata me cakava ena nona sa vakaio vua na Turaga, ka sa vakanadakuya na veivesu e cakava na butobuto se na tevoro. Sa digidigi bibi tale ga na nona sa via vakaraitaka e dua ni bula makawa e vesuki tu kina ena sega ni na vakaibalebale kevaka ena sega ni cakava e dua na veisau. Sa dua tale ga na digidigi bibi, baleta ni sa na mai vakadeitaka o koya na nona bula me sa vakanadakui Setani, o koya na tui ni butobuto, ka me sa vakaio vua na Turaga me sa nona Kalou me tawamudu. Qo e dua na ka bibi, turaga kei na marama, e dodonu meda na kalawa kece kina tabu yani na tamata ena vuravura oqo. Vakauasivi ni da vulica tiko na itukutuku bibi nei Noa, ena nona vakadeitaka na Kalou vei Noa: Noa, iko kei na nomu vuvale mo dou vodo. Dou curu. Sega tale ni dua tale na gaunisala e rawa ni veivagalalataki kina na Kalou ena iotioti ni gauna oqo, me rawa ni mana kina na ka e cakava na Kalou, me sa vakanadakuya e vuravura na kena lasa, vakauasivi vei koya e mai tusanaka tiko ni o koya na tui ni vuravura oqo, o Setani. Eratou sa tiko ena loma ni waqa, ka da vakavinavinaka ni sa ciqomi na bula ni veivakavoui. Sa iyaloyalo ni dua na tamata sa veisau. Ia, e dodonu me vakavotukana. E dodonu me vakaraitaki. E dodonu me laurai na veisau oya. Ka rawa ga ni na basika na veisau oqo, ra veiwekani, kevaka eda vakadeitaka ni ka kece eda rawata kei na ka kece ena basika mai, e dodonu me vakavinavinakataki ga kina na noda Kalou. E nona kece na ka kece ga. E dodonu me vakalesui kece vua na ka kece eda rawata, na ka e tu vei keda, na ka eda ciqoma. Vakauasivi, ra veiwekani, na bula levu e solia vei keda na Turaga, me kena isoqoni tiko na noda vakacaucautaka tiko na Kalou ena ka kece ga ni noda bula. Na ka kece e nona na Turaga. Ena Vakatekivu na wase e 7, na tikina e 22 kei 23. E matata tiko na iVola Tabu ni kaya vaqo, ni sa mate na ka kece ga sa tiko e ucuna na icegu ni bula. Io, na ka kece ga sa tiko na vanua mamaca. Ia sa kawaboko na ka bula kece ga sa tiko e dela ni vanua, tamata, na manumanu yavaiva, na ka sa qasi voli, kei na manumanu vuka. Io, sa kawaboko laivi mai vuravura. Ra veiwekani, na veivakarusai oqo, dina ni sa matata tu ena iVola Tabu, ena sega ni rawa ni na mana na veivakarusai se na inakinaki ni Kalou, ra veiwekani, kevaka e solia taucoko na nona bula na qase oqo o Noa me sorovaki koya ki na inaki ni Kalou ena nona bula. Eda vakavinavinaka, ra veiwekani, ni dua na gauna balavu, 120 na yabaki, e a cakava tu kina na Kalou na inakinaki oqo vua na turaga oqo, vua na qase oqo o Noa. Sega ni rawarawa na 120 na yabaki, ra veiwekani, baleta na idre se na ivesu, na vosa e lako tiko mai vei Noa ena gauna ya, ena sega ni rawa ni taura rawa o koya ena nona kaukauwa vakatamata. E taura ga na kaukauwa ni Kalou. Au vakabauta ni na rairai lomaleqa tiko na Turaga me vakacavari vakavinaka na ka erau sa nakita vata oqo. Me kakua ni qaqa na vu ni ca. Ia ke, turaga kei na marama, eda raica ni mai rawa vakavinaka na inakinaki oqo. Baleta na cava? Baleta ni a dei tiko vei Noa na nona itavi me cakava me vaka ga e dua na ka buli. E sega ni siova o Noa e dua tale na ka ka sega ni tukuna vua na Kalou. Na ituvatuva ni Kalou, na wekaqu, vei iko vata kei au, ena rawa ga ni na dei ka mana kevaka edaru sa dei tale ga ena ka me daru cakava. Ena sega ni rawa ni cakacaka duadua o lomalagi. Ena gadreva na nomu bula sorosorovaki. Ena gadreva na nomu soli iko vakaoti. Na nona yasana na Kalou sa dei tu ga. Na ka ga sa tukuna na Kalou, na ka sa yalataka na Kalou, ena cakava ga. Ia na kena vakavotukanataki sa rui bibi na nodaru soli kedaru. Qo e dua na ka bibi, turaga kei na marama, ena ivakataotioti ni gauna oqo, e so vei keda tabu yani na tamata, eda sa nanuma ni da sa Kalou, ka da rawa ni cakava tale ga na nona itavi na Kalou. Nanuma e yalani tu na ka edaru cakava. E dodonu ga me daru kila na cava na vanua, vei na vanua me daru cava kina. Baleta ni daru ka buli ga. Ia da vakavinavinaka, ra veiwekani, ni mai vakacavari vakavinaka na ituvatuva oqo. E kaya vei keda na wase e 8, na tikina e 1. Ena nodratou sa tiko e loma ni waqa na vuvale oqo. Kaya vei keda na vakanananu oqo: A sa nanumi Noa na Kalou kei na ka bula kece ga, kei na manumanu kece ga sa tiko vata kaya e waqa. A sa vakaliwava na cagi na Kalou e dela i vuravura, a sa cegu na wai. Ra veiwekani, ni o vakadeitaka na nomu veiwekani kei na Kalou, ni o rokovi koya na Kalou me vaka e Kalou, ni o biuti iko ka vakananumi iko tiko ena veisiga, ni o iko ka buli ga ni Kalou, ena gauna e donu kina na ituvatuva ni Kalou vei iko, me vaka vei Noa, ena nona sa lai sogo tiko ena dua na waqa. Sa i koya duadua ga kei na nona matavuvale. Sa sega beka ni vuravura e marautaka na yago ni tamata me tiko kina ena loma ni dua vakacaca na yabaki. Ia na nona tiko e loma ni waqa oqo, ra veiwekani, e sega ni yali na vakanananu ni Kalou na vuvale oqo. E nanumi iratou tiko na Kalou ena veigauna kece ga. Sa i koya oqo ra veiwekani na ka au veitataunaki kina ena bogi. Ena gauna o taura kina na ikalawa mo sa soli iko vakaoti vua na Turaga, ka kena matanikatuba na nona sa vakaraitaka e dua me ivakadinadina ni nona sa solia na yalona ena nona kalawa ena papitaiso, o na qai vakarau sarava na ka ena cakava vei iko na Kalou. Baleta vua na Turaga na ikalawa ya sa rui mosimosi. Nanuma, na Kalou koya eda qarava, koya sa lesu oti ena vuravura oqo. E kila o koya na veitemaki. E kila o koya na viakana. E kila o koya na veitawasei. E kila o koya na bibi ni vuvale. E kila o koya ni yali e dua ena loma ni vuvale. Qo na ka kece e mai sotava na Turaga ena nona mai bula vakatamata ena vuravura oqo. Ia na ka e yaco tiko e loma ni waqa, ra veiwekani, e kaya vei keda na iVola Tabu, e nanumi Noa tiko ga na Kalou. Kena ibalebale vei iko ena bogi nikua, se dredre cava iko lako curuma tiko, kakua ni nanuma ni o cola duadua tiko na leqa qori. Kakua ni nanuma ni yali na Kalou ena ka o lomaocaocataka. Na Kalou e sega vakadua ni dau guilecavi ira na luvena. Ena veidraki ni bula cava ga, ra veiwekani, e totoka na itukutuku oqo, ni o iko o tu ga ena nona vakanananu na Kalou ena veisiga kece ga. Qai talei, ra veiwekani, ni qai kaya vei keda na iVola Tabu, ena nona vakananumi Noa tiko na Kalou kei iratou na ka bula era tu e loma ni waqa kei na nona vuvale. Talei na ivakadinadina ni veivakananumi oqo, ni a qai vakaliwava na Kalou na cagi ena dela ni wasawasa. Na cagi, ra veiwekani, ena vosa matua vakaIperiu, na vosa ka mai lavetaki ena iVola Tabu, na cagi sa i koya na yalo, na spirit, na yalo ni Kalou. Talei, ra veiwekani, ni vakaraitaki eke na iyaloyalo ni ka yaco ena ivakatekivu kei vuravura, ena gauna e bulia kina na Kalou na tamata. Sa tu na dagodago. Sa qai vaka ga me yavala, me toso. Qai solia na Kalou na nona icegu, sa i koya na icegu ni bula. Ena veibuli tale ga, ra veiwekani. E tukuni vaqo ni a butobuto tu o vuravura. Ia sa qai yavavala na yalo ni Kalou ena dela ni wai. Qo vata, ra veiwekani, na ka e kidavaki kina na vuravura vou koya e vakarau basika mai. Ni sa vakanananu na Kalou ki na matavuvale oqo, ni na yaco mai na gauna me ratou sa sobu ena waqa. Ka dodonu me ratou kidavaki ena veivakavoui kei na veivakaukauwataki ni Kalou na Yalo Tabu. Sega vakadua ni yali eke, ra veiwekani, ni da raica vakamalua na ituvatuva maqosa ni Kalou. E veitavaki na Kalou na Yalo Tabu me vakarautaki o iratou na lewe ni waqa. Qai kaya vei keda na tikina e 2 kei na tikina e 3. A sa sogoti na ivurevure ni waititobu kei na isogo kei lomalagi. A sa tarovi na uca mai lomalagi. A sa lesu tiko ga na wai mai dela i vuravura. Ia ni sa oti e 150 na bogi, sa qai lailai sobu na wai. Totoka, ra veiwekani, ena veicokonaki sa cakava eke na Turaga. Baleta e dua na itavi levu sa na vakarau gadreva na Turaga vei na matavuvale oqo me ratou na cakava, me idusidusi tiko vei keda tabu yani na tamata eda tiko ena vuravura oqo. Ni da waraka tiko na nona lesu mai na Turaga, e dodonu mo rokova na nona vosa. Me liu tiko o koya ena veigauna kece ga. E dodonu mo solia na nomu bula mo vakavoui ena cagi ni veisau ni Yalo Tabu. E dodonu tale ga, ra veiwekani, ena vakanananu oqo mo kidavaka na kaukauwa ni Kalou kei na veivakarautaki ni Kalou ena ka kece e medremedre tu ena nomu bula. E dodonu mo nuitaka tiko ga na Kalou ni o koya na iwai ni leqa kece ga. I ke, ra veiwekani, na nona veinanumi na Kalou. Sa mai veivakadeitaki tiko na tikina oqo ni sa yaco mai na gauna me sa cegu kece kina na wai ka tadola mai lomalagi, na wai ka kabasu mai vuravura. Talei ni sega tale ni dua na vanua e kauta kina na Kalou Kaya vei keda na tikina oqo, sa qai vakalesuya na Kalou na veiwai kece ga ena dela i vuravura taucoko. Ia sa sogoti na veivurevure ni wai kece ga. Na isogo kei lomalagi. Sa tarovi na uca, ra veiwekani. Sa lesu tale na wai. Na wai koya a lesu ena gauna ya, ra veiwekani, da vakavinavinaka ni sa koya ga eda se sotava tiko ena gauna oqo. Ia sa cegu na waluvu, na cagi, na wai, se na uca ena gauna oya. Sa qai kaya vei keda na tikina oqo, na tikina e 4 kei 5. Sa kasa na waqa e dela ni ulunivanua e Ararata. Ena kena ikavitu ni vula, ena kena ika-17 ni siga ni vula, a sa lako sobu tiko na wai, ka yacova na ika-10 ni vula, ia ena kena ika-10 ni vula, ena imatai ni siga ni vula, sa qai rairai na dela ni veiulunivanua. Dina ga, ra veiwekani, sa vakarusai na matavuvale. Dina ga ni ratou sa tiko duadua ga na matavuvale oqo ena loma ni waqa. Talei eda raica i ke ni sa yaco mai na siga ni bula, koya namaka tu o Noa kei na nona matavuvale. Da vakavinavinaka, ra veiwekani, ena dua vakacaca na yabaki, e sega vakadua ni guilecava na matavuvale oqo na Kalou. E gadreva na Kalou me vakabulai iratou tiko ga. Sega ni rawa vua na Kalou me vakatara me ratou tikotiko ga e loma ni waqa. Sa tiko na vakanananu. Sa tasogo kece na veivurevure ni wai koya a luvuci kina na vuravura ena siga oya. Sa kasa na waqa. Sa rawa vei Noa me sa rika ga vakataki koya. Ia taura vakamalua na italanoa, ra veiwekani, na maqosa ni veika e tuvalaka tu na Kalou ena italanoa me baleti Noa, ka vakavulici keda tiko ena so na lesoni lelevu me rawa ni o yadrava tiko ena nomu waraka tiko na nona lesu mai na Turaga. E sega tale ga ni vinakata na Turaga me ratou tikotiko ga ena loma ni waqa, baleta e nona ituvatuva na Kalou me talanoataki na ka yaco ena gauna ni waluvu. Baleta oqo, ra veiwekani, e dua na ka e a cata sara ga na tevoro. E kila na tevoro na mana ni ka e cakava ena vuravura ena siga oya. Sa vakadinadinataki mai lomalagi. Sa vakamawe ena liga ni meca. Sa cakacaka sara ga vakaca. Sa vakila na Kalou. Ia da vakavinavinaka, ra veiwekani, ni vakarautaka na Kalou e dua na vuvale, baleta o iratou oqo eratou na qai tukunikataka yani e vuravura ni ka dina na ka e cakava na Kalou. E ka dina na ka ena qai dau cakava na Kalou. E ka dina na ka me baleta na Kalou, ni o koya e dau tu vata kei na tamata ena gauna ni dredre. E sega ni lasu na ka e dau yalataka na Kalou. Vosa ni yalayalataka vei ira era nona. Qo e dua na italanoa e tu kina e levu na ka veivakurabuitaki, ka rawa vei iko mo na raica kina na nona vosa ni yalayala na Kalou ni ka dina. Me vaka au sa kaya tiko, na Kalou oqo ena sega ni rawa ni sogoti iratou tu ga e waqa. E vinakati me vakatetei na itukutuku. Na dina ni talanoa oqo, ra veiwekani, ena vakadeitaki keda tiko ga. Kevaka o sa vakadeitaka tale ga e lomamu ni na sega ni rawa ni vua na tevoro me na rawai iko tiko ga ena veigauna kece ga. Na dina ni ka e cakava eke na Kalou e vukei keda tale ga meda kila ni tiko na inuinui, ra veiwekani, ni o Jisu ena veivakabulai. Ni na kacivaki na itukutuku vinaka oqo, ra veiwekani, e veivakadeitaki e vuravura ni tiko na ivakadinadina ni Kalou e rawa ni veivakabulai ena gauna ni dredre. Kena ibalebale, na wekaqu, na nodratou sa na vakarau vakasoburi na veitamani oqo, na matavuvale oqo, sa dua tiko na gaunisala ena dredre o sotava mo kakua ni dau vakatitiqataka na liga kaukauwa ni Turaga. Qo na kena iyaloyalo. Qo na ka me kakua ni yali na noda vakanananu na tamata. Se leqa lalai lelevu o sotava. Leqa beka ni matavuvale, leqa beka ni cakacaka, leqa beka ni veiwekani, leqa cava ga ko e rawa ni o soreva kina mo sa guilecava na Kalou. Na itukutuku oqo, ra veiwekani, o Noa na dredre levu e a sotava. E a kau vakatikitiki me maroroi tani yani mai na valavala ca e takavi vuravura. Ia lako o koya ena dua na vuravura ka sega ni dau logologo vinaka kina na tamata me dau tu kina. Ena sega ni rawa ni da na tu ga ena dua na vanua ko e vulagi vei keda. Na noda vuravura oqo, oqo na vanua da tu kina. E sega ni rawa vua e dua na tamata me na tu ga i wai me dua vakacaca vaqo na yabaki na kena levu. E sa sega ni rawa. Ia ra veiwekani, sa vakarau me sa sobu na matavuvale oqo. Talei na ka qai tukuna na tikina e 8 kei na tikina e 9, veivakarautaki ni Kalou. A sa vakatala e dua na reveni, a sa lako yani ka dau veivukiyaki, ka me maca mada na wai mai dela i vuravura. A sa vakatala e dua na ruve, ia na ruve sa sega ni kunea e dua na vanua me ro kina. A sa lesu tale vua ki waqa, ni sa tiko na wai ena dela i vuravura taucoko. Totoka ra veiwekani na iVola Tabu. Sa dei saka tiko na italanoa oqo ena bogi nikua, ni sa kasa na waqa. Sa dei tale ga na italanoa ni sa sogoti kece na veivurivuri ni wai mai lomalagi kei vuravura. Sa dei tale tiko ga na italanoa ni sa ra dui suka kece na wai. Kena ibalebale, na wai ko era luvuca tu na vuravura, talei, ra veiwekani, na liga kaukauwa ni Kalou, ni a qai vakasuka na Kalou me ra tawana yani na dela ni vuravura oqo. Ia i ke ra veiwekani, sega ni sa kasa ga na waqa, sa nanuma o Noa me sa sobu yani. Nanuma na ilakolako ni kena ta na waqa, na ilakolako tale ga ni nodratou vodo na waqa, kei na nodratou wawa tale tiko me siga vitu, sa qai tau na uca. E vakavulici koya tiko o Noa me cakava ga na ka e dodonu me cakava. Sega ni siova o Noa na ka e sega ni tukuna vua na Kalou me cakava. Ia na totoka ni dua na tamata e lokataki koya me bula ena dua na vanua ka veiliutaki ga kina na Kalou. Ena sega ni rawa vua e dua na tamata me ulabaleta yani na vanua e tu kina na nona vakatulewa na Turaga. E daru vakaiyalayala ga. Dina ni sa kasa na waqa, au via kaya tiko vei iko na vakanananu oqo. Sa rawa vei Noa me sobu, baleta na cava? Dua vakacaca na yabaki sa rui sivia ena loma ni waqa. Na iboi. Ia sega ni vakavulici koya o Noa. Sega tale ga ni vakavulici iratou na tisaipeli, na, vosoti au, o ratou na nona matavuvale, me ratou dau siova e dua na ka e sega ni dodonu me ratou kitaka. Na gauna sa oti kina e vica na bogi, ra veiwekani, sa qai dolava o Noa na katuba ni waqa, na imatai ni manumanu, me vakavukaca koya i tuba e dua na reveni. Kila na manumanu oqo, ra veiwekani, koya na kena kakana ga na ka mate. Na manumanu mate, na mekila, na bulumakau, na vuaka, ko ira sa ra mate tu. Ya na kena. Ya na vuna, ra veiwekani, e kaya vei keda na iVola Tabu ni a vakavukaca e liu na Kalou o Noa na reveni. Kaya vei keda tale ga na iVola Tabu, gauna sa lako kina na reveni oqo, sa qai lesu tale mai, sa qai dau mai veivukayaki tiko. Kena ibalebale, ra veiwekani, sa rawa ni o vakanananu kina. De na lakolako na nona veivukayaki tiko oqo, me na raica beka eso na ivovo ni manumanu mate ena vuravura sa luvuci. Ia sa veivukayaki voli ga. E sega ni kaya na iVola Tabu ni a biuta o koya na reveni me lako, me sa lako vakadua. Baleta o koya na via vakasaqara na ka mate. Ni vakanananutaka, ra veiwekani, ena loma ni waqa oqo e kau ga kina na kakana e kedra na ka bula. Baleta ya na itukutuku ni Kalou, Noa, na kemu me kedra tale ga. Ia o koya na manumanu oqo na reveni, sa rawa ni daru raica, ra veiwekani, sa na dua na ka na nona votivotia tiko, nona tiko loma ni waqa. Ni sega ni dua na ka mate e tiko loma ni waqa. Dina ni manumanu tawa savasava. So na dauvolavola era tukuna, o koya na manumanu oqori e vakatakarakarataka tiko na tevoro. Gauna sa vuka kina na reveni, lesu mai qai kaya na iVolatabu sa qai veivukayaki voli. Oti e vitu tale na siga. Sa qai vakavukaca na Kalou na ruve. Lako na ruve, vuka, lai lesu tale mai. Oti tale e vitu na siga. Vuka tale na ruve. Nanuma sa sini vakavukaci na reveni. Ia na iVolatabu e kaya, ko na reveni e veivukayaki tiko. Ia sa talai tiko na ruve. Sa ikarua ni gauna me lako kina o koya na ruve. Gauna qai lai lesu mai na ruve, sa tokia tiko mai e dua na taba ni olive. Talei ira veiwekani, na imatai ni taba ni kau e kauta mai na ruve oqo. E vakatakarakarataki tiko na taba ni kau oqo ra veiwekani, ni oqo na taba ni kau e dau vakayagataki ena vakacabo isoro vei ira na Isireli. Ia na imatai ni taba ni kau, ia tokia mai o koya na ruve oqo. Sa veisemati kina vakavinaka, baleta ni na oti ga na nodratou na raica o ratou na ivakatakilakila ni ka na cakava tiko na ruve oqo, sa na soli sara mai e dua tale na ivakaro. Ia na kena sabolo sa kau mai oqo na taba ni olive. Oti tale e vitu na siga ra veiwekani, kaya vei keda na iVolatabu, vakavukaca tale o Noa na ruve. Qai lako oqo na ruve ra veiwekani, sa sega ni qai lesu tale mai. Totoka ra veiwekani na ka eda raica ena italanoa oqo ena tikina e 13 kei 14. Ia na kena ika601 ni yabaki, ena imatai ni vula, ena imatai ni siga ni vula, sa qai maca na wai mai dela i vuravura. A sa luvata tani na iubi ni waqa ko Noa, a sa rai voli yani ka kunea ni sa mamaca na vanua. Ia na kena ikarua ni vula, ena kena ika27 ni siga ni vula, sa qai mamaca sara na wai. Totoka ra veiwekani ni da vakamuria na iVolatabu. E rauta ni dua na yabaki 17 na siga nodratou loka toka e loma ni waqa oqo na veitamani. Ni da cakacakataka na veitikina era tu qori ena iVolatabu. Na yabaki e sogo kina na katuba, na ika10 ni siga, na ikarua ni vula, ena ika600 ni yabaki ni nona bula o Noa. Tekivu na waluvu ena kena dolavi na veivurevure ni wai mai lomalagi, ka basu na kena mai vuravura, ena ika17 ni siga ni vula, ena ikarua ni vula, ka600 ni yabaki ni nona bula o Noa. Kei na gauna sa qai mai mamaca sara kina na wai, kaya vei keda na iVolatabu, ena ika27 ni siga, na ikarua ni vula, sa mai yabaki 601 kina na qase oqo o Noa. Yabaki 600 o Noa, sogo na katuba ni waqa. Oti tale e vitu na siga, sa qai basika mai na uca ena ika17 ni siga. Ia ni cakacakataki kece oya ra veiwekani, e taura ni dua na yabaki 17 na siga. E vakasamataka na wekaqu na vanua e lokataki tiko kina na matavuvale oqo. Ni sa kunei ni sa maca na wai, sa mamaca vinaka na wai. O koya na ruve nona sa lako oqo sa sega ni qai lesu tale mai. Sa vakadeitaka vei Noa ni sa kunea na ruve oqo na nona ivakavakacegu. Ia rogoca na wekaqu, e se sega ga ni se sobu o Noa. Baleta na cava? Sa rui ka bibi na noda raica tiko na kena monataki na italanoa oqo nei Noa, me vukei iko vata kei au, ni o sa tiko ena loma ni waqa oqo, e cecere duadua ga na nona vosa na Kalou. Sega tale ni dua na ka e dodonu me na vakadeitaki koya kina na tamata ni sa tiko ena nona loma ni lotu na Kalou. E cecere duadua ga na nona vosa. Ya ga na vanua ra veiwekani era yavutaki ira kina o ira era tiko e loma ni waqa oqo. Sa kasa na waqa. Sa maca na wai. Sa suka na wai na veidela i vuravura. Sa lako na ruve, sa sega ni qai lesu tale mai. Sa rawa vei Noa me tukuna vei iratou na nona vuvale, tou sa sobu. Se waraka ga o Noa na vosa ni Kalou. Ke kaya vei keda na tikina e 15. A sa vosa vei Noa na Kalou ka kaya, mo lako tani ena waqa, iko kei na watimu, iratou na luvemu, kei na watidratou na luvemu. O, ra veiwekani, ni da vakamuria vakamalua na itukutuku oqo. Nona se wawa tiko ga o Noa. Baleta na cava, ra veiwekani? Dina ga ni mai lokataki tu ena loma ni waqa o Noa, na nodrau veiwekani kei na Kalou e matata tu vakavinaka. Nona tiko e loma ni waqa o Noa, nomu tiko ena nona loma ni lotu na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Kila na cava, ra veiwekani? E dodonu me makare sese tiko vei iko na nona vosa na Kalou. E dodonu mo dau kidavaka, e dodonu mo dau waraka ni vosa mai na Turaga. E sega ni na dodonu vua e dua, tabu yani na tamata, me na dau vakau lomana ena nona loma ni lotu na Kalou. Se wawa ga o Noa, ra veiwekani. Sa lako na ruve. Sa vaqara na kena o koya na reveni. Ia sa yaco mai na gauna vakalou. Sa tukuna na Kalou vei Noa, Noa, sa kena gauna oqo mo sa sobu. Sa vagauna na ka kece ga, ra veiwekani. Sa tiko na nona ituvatuva na Kalou vei Noa. Talei, turaga kei na marama, vei iko na wekaqu o vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Na ituvatuva oqo ena vakarau cakava na Kalou vei Noa ena sega ni mana kevaka e donu tiko na ivalavala ni bula nei Noa ena loma ni waqa. Na ituvatuva ni Kalou ena nomu bula, rogoca vinaka na wekaqu. Dina beka ni o sa tavutu tiko. Dina beka ni o sa sotava tiko na dredre. Dina beka ni o sa sega ni lomaloma vinaka tiko ena vanua iko tiko kina kei na ka e yaco vei iko. Kakua ni guilecava. Na Kalou e tiko na nona ituvatuva, nona inaki vei iko. Ya na iyaloyalo da sarava eke, na wekaqu. E se mana tiko ga na vakanananu ni Kalou vei iko e dua na luvena. Baleta o iko e dua na ibulibuli talei ni liga ni Kalou ena gauna ni veibuli. Ya na vuna e sega ni guilecavi kina na matavuvale oqo, dina ga ni ratou sa loka toka e loma ni waqa. Sa qai kaya vei keda na tikina e 18 kei 19. A sa lako tani ko Noa kei ratou vata kaya na luvena, kei na watina, kei na watidratou na luvena. Manumanu e sega ni lasa kece ga, ka kece ga sa qasi voli e dela i vuravura, me vaka na kedra mataqali, a ra sa lako tani mai ena waqa. Era sa maqusa na lewe ni kaimua ni waqa ena siga oya. Saga mo raitayaloyalotaka tiko, ra veiwekani, na ituvatuva se o cei me liu, o cei me muri. Ni taba tolu tiko na waqa. Ena dredre na nodra control-taki na manumanu oqo. Ia e dua ga na ka eda vakavinavinaka kina, ra veiwekani. Ena gauna ni vodo, ia vakavodoki vei Noa na manumanu. Sa na vaka tale ga kina na siga ni sobu. Ena cakava tale ga na Kalou na nona ituvatuva maqosa, baleta o koya duadua ga e veiliutaki tiko ena loma ni waqa. Ia, ra veiwekani, eratou sa sobu na matavuvale. Na cava beka na imatai ni ka eratou na cakava na matavuvale oqo? Nodratou sa toka tu yani ena dua na vuravura. Na kena iyaloyalo na taba ni olive ka tokia yani o koya na ruve oqo. Na kena rairai vinaka. Na kena totoka. Sa rawa ni da raica, ra veiwekani, ni sa tekivu me ra kadre tiko mai eso na taba ni kau. Sa tekivu me ratou sa vakila na matavuvale nei Noa ni sa tekivu me buroro tiko mai eso na vua ni kau talei. Sa rawa vua na ruve e dua na manumanu me kunea na kena. Kena ibalebale, ra veiwekani, sa vakarautaka tu na Kalou, conaki vuravura tu, ni bera ni ratou toka tu yani o ratou na nona tamata talairawarawa. O ratou na tamata eratou maroroya na savasava ni Kalou. Qai kaya vei keda na tikina e 20, matai ni ka e cakava o Noa, ra veiwekani, ena gauna ga eratou sobu kina, a sa cakava ko Noa e dua na icabocabo ni soro vei Jiova. A sa taura e so vei ira na manumanu kece ga e yava e va sa savasava, ka so vei ira na manumanu vuka kece ga sa savasava. A sa vakacabora na isoro kama ena icabocabo ni soro. O ra veiwekani, turaga kei na marama, qo na ka e a diva tu o Noa. Qo e dua na ka e a calata tu o Noa. Nanuma, ra veiwekani, dua na yabaki 17 na siga me dua na luve i Isireli e sega ni cakava tiko na ka e dodonu me cakava me ivakadei ni nodrau veiwekani kei na Kalou. E mosita sara ga na yalo i Noa. Na ivakadinadinataki kei na wekaqu, ni sobu ga e vanua mamaca o Noa, na imatai ga ni ka e cakava o koya me dua na walesi totolo vua na Kalou. Me vakavinavinakataka vua na Kalou, ra veiwekani, na nona sega ni guilecavi koya na Turaga. E vinakata o Noa me semati lesu tale na nodrau veiwekani kei na nodrau veikilai kei na Turaga. Na bibi ni sokalou oqo, ra veiwekani, e rawa ni da raica, sa sokalou bibi ni rai lesu. Me raica lesu o Noa, 120 na yabaki eratou mai veitataunaki kina vakaveitamani. Me ratou raica lesu, isa, datou a oca sara ga na taya tiko na waqa na 120 na yabaki. Me ratou raica lesu na ka eratou sotava ena loma ni waqa. Sa isoro tale ga ni vakatutusa, na wekaqu. So beka na ka ratou butu sesevotaka ena loma ni waqa. So beka na manumanu rairai a vakacalakataki ena loma ni waqa. So beka na itovo makawa eratou se vakanananu tiko kina o ratou na vuvale oqo ena loma ni waqa. Sa kena isoro sa caba oqo, ra veiwekani. Sa isoro ni vakavinavinaka vua na Kalou. Sa isoro tale ga ni veitataunaki. Me qai lewa na Kalou na nodratou bula ena veisiga sa tu oqo e matadratou. Baleta ni sa iratou sara ga na isevu ni tamata ena ikarua ni cawiri ni nona veibuli na Kalou ena vuravura oqo, sa iratou sara ga na matavuvale nei Noa. Vei Noa, na wekaqu, kevaka e vinakata me tekivu vou, ia e dodonu me tekivu vakavinaka. E dodonu me tekivu vakadodonu. Ia a digitaka o Noa me sokalou, me solia mai na Kalou na nona vakatulewa. Qai kacivi iratou na nona vuvale, ra veiwekani. Au vakabauta ni oqo e sega ni gauna rawarawa vei Noa me kacivi iratou mai na nona matavuvale. E gauna ni vakanananu lesu ena vuravura makawa. E luluvu na lomadratou na matavuvale oqo, ra veiwekani, ni ratou vakananuma lesu tale o iratou na wekadra era sa mai yaliyali. Ia sa mai balolo tu ga ni vakanananu na veitalanoa ena siga oya, ra veiwekani, baleta ni ratou sa sega ni cakava rawa kina e dua na ka. Sa iwewe tu ga ni gusu. Sobo ke a talairawarawa ga o nei. Sobo ke ratou a rogoca ga na nodatou vosa. Sega ni rawarawa na kena butuki e dua na vuravura vou, ra veiwekani, baleta ni matata vakavinaka tu vei iratou na ka e yaco ena vuravura makawa, ni ratou a raica tiko ira na manumanu oqo kei iratou mada ga vakataki iratou, ni ratou a kaimua kece ga ni dua na vuravura ivalavala ca. Sega ni yali tiko na vakanananu ya, ra veiwekani. Eda na taroga na vosa ni veitataunaki cava beka e a solia o Noa ena siga oya. Dua na ka e veivakadeitaki kina na iVolatabu, na imatai ni agilosi ena wase e 14 ni ivola ni Vakatakila. Oqo e dua na ka e tataunaka vakabibi o Noa. Dou yalovinaka. Ke dua mo dou dau rerevaka, ke dua mo dou dau sokalou kina, ka vaqo na iVolatabu, dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko ga vua, baleta ni sa yaco mai na nona gauna me lewa. Na vosa ni veivakaroti oqo nei Noa, ra veiwekani, gauna e lutu kina vei Ame, gauna e lutu kina vei Semi, gauna e rogoca kina o Jefeca, eratou kila na cava e dau cakava na Kalou ni vakatauca na nona vakatulewa e vuravura. Ia dau vakarokoroko ga vei koya a bulia na lomalagi, vuravura, wasawasa kei na veivurevure ni wai. O ra veiwekani, na itukutuku oqo eratou ciqoma ena marau na matavuvale. Eratou vakavinavinakataka na Kalou. Eratou na sega ni vakacauoca ca. Ena nodratou na solia tiko ga na nodratou vakavinavinaka vua na Kalou ka dauveibuli. Na Kalou ka maroroi iratou ena gauna ni dredre, ena dua na vuravura e sega ni da dau matau kina na tamata, me da dau soko tu ena dua na vuravura voravora, wasawasa, ka sega ni matau ena noda bula. Ia veimaroroi kina na Turaga, na veiwekani. Cabora o Noa na nona isoro, talei na ka qai kaya na iVolatabu. A sa boica na iboi ni veivinakati ko Jiova. A sa kaya e lomana ko Jiova, sa dina sa ka ca e nanuma na loma ni tamata mai na gauna sa cauravou kina. Ia au na sega ni vakarusai vuravura tale ena vuku ni tamata. Au na sega tale ga ni cudruva na ka kece ga sa bula, me vaka na ka au sa kitaka oti. Vakanananutaka, ra veiwekani, na gauna eratou sa vakila kina ni sa ciqoma na Kalou na nodratou isoro vakavuvale. Sa dede, sa dede. Qai boica tale na Kalou na iboi ni vakacabo isoro, na isoro kama. Vakatusai kina na ivalavala ca e cakava o Noa, matataki iratou kina na nona matavuvale. Lutu mai kina na itukutuku, vosa ni yalayala na Kalou. Dina ga na bula ni tamata ena gauna e cauravou kina, sa ca kece ga. Na kena irairai ratou sa qai mai sarava tu ena siga oya. Ni sa sega tale ni dua e tiko na vuravura. Sa cakava ga na Kalou na nona liga, e a vakarota vei Noa, ena nona kaya vei Noa, Noa, taya na waqa, dau curu vakavuvale, sa na vakarau mo vakarusa na vuravura oqo, sa sivia na ivalavala ca. Ia sa veivakadeitaki tale ga eke na Kalou ni na sega ni na luvuca tale na vuravura. O ra veiwekani, ena loma ni waqa, vakasamataka lesu. 40 na siga. Lai 150 na siga, luvuci tu na vuravura. Dua na yabaki 17 na siga, lokotaki tu na qase oqo kei na nona vuvale ena loma ni waqa. Sa rogo mai na domo ni Kalou, na ka e yalataka na Kalou vei Noa. Ia sa na vakarau me na bulai iratou na nona matavuvale o Noa. Kaya vei keda o Paula ena vola ni Kolosa, ni ratou tayaba tiko mai na cauravou, gone yalewa, me mai laga ni otioti noda sere. Kevaka dou sa vakabauta tiko ga, ka vakataudeitaki, ka vakaukauwataki, ka sega ni vuki tani mai na inuinui ni tukutuku vinaka dou a rogoca, ka sa vunautaki vei ira tamata kece ga sa tiko e ruku i lomalagi, ia ko i au ko Paula, au sa lesi meu kena italatala. Qo na bolebole nei Noa ena siga oya, ra veiwekani. Bolei iratou tiko na nona matavuvale, vakauasivi vei iratou na luvena, kaya tiko vei iratou, dou yalovinaka, na vuravura vou eda sa na vakarau lakova yani qo, dou taura dei na nomudou qarava na Kalou. Dou yalodina tiko ena itavi e kacivi kemudou kina na Turaga. Me ratou torova tiko ga na Kalou ena bula ni rerevaki koya vakaidina. Sa itatau tale ga ni Noa, ra veiwekani, ena siga oya, me ratou vakaliuca tiko ga na Kalou ena ka kece ga. Me ratou dau ni veiqaravi vinaka vei ira na ka bula kece ga. Me ratou ciqoma ka marautaka ke sotavi na dredre kei na rarawa, e dua ena dau voleka tiko ga. Qo na vosa e tataunaka o Noa vei iratou na nona vuvale ena siga oya. Kau vakanuinui ena bogi edaidai, ni da sa na vakarau meda na kidavaka na matanitu vou ni Kalou. Ni o sa lakova oti na isilisili ni sucu vou ena veivakavoui ni Yalo Tabu, me dei tiko vei iko, ra veiwekani, na dredre o na sotava ni mataka. Ia ni yaco mai na dredre, ena vakanananu ni Kalou e sega ni guilecavi vakadua o Noa kei na nona vuvale. Da rogoca na domo ni sere. Sega ni rai lesu na veika sa biu mai, digia me muri koya. Ra lewe vuqa. veisiga ka lesu, ni rogoca na domona, muri au. Au a biuta kece na veika kece sara, ni rogoca na domona ni tukuna, muri au. Kevaka na vakasucu kece na tamata. E rawa beka ni o na tutaka tiko na Kalou? Ena rawa beka ni o na vakatakilai koya na Kalou? Qo na ka e vakasaqara tiko na Kalou ena iotioti ni gauna oqo. Ia ra veiwekani, sa dau yalovinaka ko Jiova, ka sa ivakaruru kaukauwa ena siga ni rarawa. Ia talei na wekaqu, ni Kalou e dau kilai ira ka nuitaki ira era sa dau vakararavi vua. Ni o rokova na yaca ni Turaga, ni o dina vua na Kalou ena iotioti ni gauna oqo, ka vakadeitaka mo kakua ni sokalou tale vua e dua, na wekaqu, ena nomu ivakaruru ko koya. Ni ko qaravi koya vakayalo ka vakaidina, na wekaqu, ena sega ni guilecavi iko na Turaga. Ni o maroroya na nomudrau veiwekani kei na Kalou, ena dau nanumi iko tiko ga ka tawamudu. Ke o tiko ena bogi nikua se o vakarorogo tiko mai, dolava na yalomu, kaya vua na Turaga, io Turaga, ena sega tale ni dua, ko i kemuni ga. Qo saka Turaga na neimami gagadre, me keimami na sokalou duadua ga vei kemuni. Keimami sa veivakadeitaki edai, ke ra na yali kece na tamata, ke ra na sega ni taleitaka na Kalou me ra sokalou vei kemuni. Na bolebole nei Josua, bolei iratou kina na nona vuvale. O i au kei na noqu vuvale, keitou na qaravi Jiova duadua ga. Maroroya na bolebole oqo me neimami. Keimami masu kina ka vakabauta na yacamuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.